Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ze maincé ARSA re support no goré hoó, ARSA la dua no goré hoó, manúic íinoré kessú Ruáingga ókkole Bangladec Ruáingga refugee camp ottu hóbor zana de. Tuáñra ziín niki ARSA re Ruáingga koume no sa, ARSA hóraf group, ARSA en un hoi duniyar muúntu Mog Bormare sirif NUG re, NLD re, yar bade Mog bagi ókkolore razi goríbar erada loiyóre duniyar muúntu hóraf banor, ettorfiya ducmoni goríyore hóbora hóbori post ókkol lekódde asé. Tuáñra foila cúruttu ARSA r babote ziín niki hoódde asé, íin hoibar age, goto 2024 salor December macor mazé ziín niki sairgúa group ettehad ettefak ói hoiyóre ARSA r namor uore, Háfez Ataullar namor uore ziín niki narai lagaiyé de asé Ruáingga koume, éntu saf saf goríyore zahér gorí faribá de kiyán hoddún hoilé, cótkara 98 percent, 9 percent social media mazé support goré de no ARSA re, bolke real life or mazé ar muhábbot goré. Tobe einolin añí hoidde no, Ruáingga ókkolor torfóttu hoidde. For example hísabe, añár uggúa zibá Thailand or nombor asé de asé, íbar mazé yiántu uara uri 6-7 din hañsé hañsé beca beci Bangladecor refugee camp ottu óite aró dhoilla boilla dece bidece zaga ba zagattu kessú hóbor ókkol bade hotábattára ókkol hoi hoi ere aidde dehá zar. Ziín niki onoráre añí eçé social media mazé yó dahái farir, íin lamba ói zabogói de tolla, íin bekkúne ek dhoilla bec hotá hoi de tolla, añí nizor zubane hoidde. Ziínor mazé ítara hoódde kiyán hoddún hoilé, kessú Ruáingga koumor bútore nizore nize leader activist namor dawa gorédde eçé bútore, mani ettorfiya mani Mog Bormar hemayot gorédde dahá zar. Yar bade añára Ruáingga koumolla buli zetará nizor jan mal diyóre, endilla goríyore mehénot goré de asé, ítarare hóraf banaibálla kucíc gorór. Tuáñra nizore nize hoóde endilla añára Ruáingga koumolla ham gorír en hoiyóre, añárare suk bandiyóre bosórottú bosór endilla ocánti, beizzoti, zillotor zindigir mazé raikkó, ham gorír, ham gorír, ham ói aiyér, ham ói aiyér hoiyóre añárare mani bahana diyat asó tuáñra. Te lekin honó kisimor ham ekkán zodi añára diyan di saidde hoilé, honókkiyattu honó kisimor óiye de en nái aziya foijjonto. Kessú leader activist namor manúic ókkole ham gorír hoódde aziya Ruáingga koumolla 20 bosór, 18 bosór, 17 bosór ódde ódde asé. Buijjó niya? Te hon hamman óiye, hon hamman gorí faijjó tuáñra? Mazé mazé tinol tuli tuli NLD goríba, NUG goríba, ar mazé mazé bútore bútore Mog bagi loiyóre hemayot goríyore Ruáingga koumor loiyóre ducmoni goríba, Ruáingga koumore eén goríyore koumottat genocide goijjé de Mog bagi ókkole aijjó foijjonto foittó din, din bodin gorát asé, Ruáingga koum zulum bordac gorí no fari Bangladec dát asé. Tarár babote de honó ekkán ítarar samot bazé dilla gorí hotá hoólla buli de tuáñra toiyar nái. Ze ARSA niki Ruáingga koumolla buliyóre hoduggún báiyain ókkol cóhid ói giyói de asé, tarár fuain siyór ói giyói de asé, tarár beçiyain rari boni giyói de asé, buijjó niya? Toi endilla manúic íinore tuáñra hóraf banaibálla buliyóre kucíc goródde dahá zar. For example hísabe beca beci guccá dahá de Ruáingga koumor bútore ek lombor mazé zibá niki Oncomu hoiyóre uggúa NUG r dalal asé, ítar uore dahá de dahá zar kiyólla hoilé Mog Borma ókkole zendilla niki Ruáingga koumor loiyóre bála gorí ducmoni gorédde asé social media re wasita banaiyóre, yar bade real life or mazé ducmoni mani wasita banaiyóre dhoilla bodhoilla gorí. Endilla goríyore ite yó Moge zendilla gorér, Bormaye zendilla gorér, endilla tale tale fal diyóre mani ite hát gua badedde dahá zar. Yar bade areggúa Rone Selwing niki hoódde yá, ítar babote yó beca beci guccá zahir gorédde dahá zar. Kiyólla hoódde hoilé duniyar ala dorojar ziín niki bodda bodda media ókkol asé de asé, media ókkol íinor bútore uggúa writer hoiyóre zibá niki uggúa media asé de asé, íba uggúa beci ala dorojar media. Íbar mazé ze thaimor mazé Háfez Ataullare giraftar goijjé, toi Bangladecor refugee camp or mazé ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítarar torfóttu mani Háfez Ataullah Bormar Juni sábore eri dibolla hoi dua gorér hoiyóre ziyán niki post leikké de asé. Yar bade RFA media ttu óite mani Ruáingga koume dua gorér refugee camp ottu Háfez Ataullah ítarar leader eri dibolla hoi. Yíanore íte ki goijjé, muzammot goijjé, inkar goijjé. Buijjó né? Yíanor babote onora hoi faro. Yían íte lamba gorí leikké de asé, añí eçé duiyor mazé hoito sailé. Toi Bangladec refugee camp or maincé bóle dua no goré, sirif dozen dozen tura kessú maincé dua gorédde. Buijjó né? Bekkúne dua gorédde no. Toi yían mani golot information dhoilla bodhoilla in eri ain aró íte leikké de asé. Toi añí ehón iín gura hóbor translate gorí de no, añí hókan hókan mani wottu wottu tuli didde Rohingya ókkole ziyán hoódde asé. Buijjó niya, iín ektorfiya ducmoni gorér hoódde, Mogor hemayot de háren hoódde iín Rohingya koume. Buijjó niya? Toi iín añí hoóidde no bái, enol. Onoráttu honikka tu sabut laile, onoráre añí cót cót hotá de video diya faijjum. Buijjó né? Toi yiántu Ramzan loiyóre, ruza loiyóre, maincé ziín video hotá de feçadde asé, iín fúnibolla thaim ó nái, yíanolla bóli onoráre añí hoóidde. Bolke Rohingya koume hoódde ki, zibá niki Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi asé, íba óite íbar zeggún niki membar ókkol asé de asé, iín hóraf guruf no, hóraf manúic no, ítara Rohingya koumor azadilla bóli ham gorédde. Buijjó niya? Duniyar mazé beci óile beci bodda wafadar ókkol ítara Rohingya koumolla bóli óre. Duniyar mazé zubane drama dialogue mare de, iín loiyóre ze maincé nizor jan kurban goríyóre mehénnot gorér hoódde asé, iín loiyóre asman zomine forok ówa foribó. Buijjó né? Toi bolke dialogue mare de no, ítara hodún Rohingyar hero ókkol Arkanor mazé lorai goríyóre, Mogor loiyóre, Bormar loiyóre cóhid ói giyé de already onorá deikkó social media zoriya, añára tuáñra deikki. Yián honó golot no. Lekin ziín niki hodún dialogue bazi gorí goríyóre Rohingya koumolla ham gorír hoódde asé, ítara Rohingya koumolla hon sissán kurbani diyé de asé, ki goijjé de asé, buijjó né? Saf hór mazé turki mari mari dec bidec berai beraiyóre, en goríre, en goríre, un goríre hoiyóre Rohingya koumore bóñt di di, bóñt di di aijja foijjonto asé. Toi kiyólla asé, kiyólla gorí farer, buijjó né? Ítara hoódde ki añára duniyare buzái buzáiyóre en gorí, en gorí azadi loiyum. Ho bosór óiya. Lekin ehón uggúa hotá aiyér de yiánor mazé azadi thík asé, muúntu 50 bosór baade loiba, 100 bosór baade loiba, buijjó né? Eto bosór foijjonto de tuñí nize azadit kúcit mozat asó, tuáñr fuain azadit kúcit mozat asé. Lekin ziín mozlum Rohingya ókkol zindigi guzaredde asé Arkanor mazé, Bangladecor mazé, aró dhoilla dhoilla decor mazé refugee zindigi asé, ítarar zindigi hondilla gorí guzarer tuáñra hoi faro né? Ehón osol sual foida ódde yián. Buijjó né? Rohingya koume no saá de ki tuáñra zendilla gorí goródde asé, endilla goríyóre azadi faibolla. Kiyólla duniyar honó itihasor mazé do nái. Duniyare buzái buzáiyóre azadi fa hoódde iín. Buijjó né? Ze decor mazé zeçé zai zeçé tuáñra azadi tuwódde asé, buijjó né? Iín hon koum, hon zat, iínor babote Allaye, Allar nobi hádisor mazé Kuranot ki hoiyé? Buijjó né? Tuáñra iín hoi faro né asolor mazé? Osol hotá óilde yián, Rohingya koum hoódde iín onoráre añí hoóidde. Toi yar baade óiya noiya azza fazza ilzamat hosúri ókkol tarár uore, Háfez Ataullar uore tuáñra tulí dór, Mog Bormar dhoilla fúañti mili miliyóre. Buijjó né? Iín aziya no tuáñra iín goródde, zeéñtte dóra ítara moidanor mazé laimmé de asé, éñttu dóra dóri óre tuáñra aziya foijjonto ítara eén hóraf, ítara eén, ítara eén, ítara un, ítara un, ítara un. Azza sirif yián be asé de. Buijjó né? Ítara eén gorí hóraf hoódde hoódde hoilé tuáñra nize gom on hoódde hoilé tuáñra gom maincóre golai diya hoitó no éçe. Buijjó né? Tuáñra nize de kissú gorí no faror, Rohingya koume hoódde. Toi yar baade ar kissú hotá óilde, hámica bar bar ekkán hotáre muúntu tulí dóre de dehá za, ar honó ham nái de, ar honó rasta nái de, Mastor Muhibbullah. Mastor Muhibbullahre fólana ARSA eén goijjé, dosana eén goijjé. Sabut ki asé en hoódde hoilé honó kisimor sabut nái. Buijjó né? Honó kisimor honókkan sabut nái. ARSA ye maijjé de, yáto ARSA ye maraiyé de. Yar age añí beci bar bar hoilam de asé, Rohingya koume yó fúinni de añára bekkúne así. Buijjó né? Mastor Muhibbullah sábore maijjé de iín, mani hone maijjé de hoi no fare. Háibullaye gobá diyé, lekin mori no asóri baade ek bái ofisot giyé, ek bái bát háito giyé, gulir abas fúniyóre óite duñri neeli aiccé. Háibullah hoódde íba Mistor Muhibbullah sábor bái. Te lekin duñri neeli aiccé thaimor mazé Mistor Muhibbullah sáb ofisor mazé fora. Hone maijjé de hoói de no fare. Buijjó né? Ar kessú maincé hoódde ítara aré aiccé de hodún manúic dekkí mugor mazé mekap beraiya. Keéngorí deikkó? Buijjó né? Yar baade ar kessú de hóbor ítara bar bar neela de social media mazé, Mog Bormar media zendilla neela de ítara endilla. Ziín niki Arkanor mazé hodún Hindu ókkolore maijjé 2016-17 mazé uwá. Buijjó né? Íinoré sidá ítara ARSAr uore tulí dito saá de dehá za. Lekin thaim íinor mazé añára nize Bangladecor mazé kessú Hindu ókkolottu sual goijjí de, ítara hoiyé de military sorkaror torfóttu aiyóre ze thaimor mazé Rohingya Musolman ókkolore maijjé, e thaimor mazé añáráre yó maijjé, kiyólla maijjé de, añára loiyóre Musolman ókkol loiyóre miyaiya zuaiya táki de hísabe, ar añárar siyara loiyóre, Hindu ókkolor siyara loiyóre, Mogor siyara loiyóre, sorry, Hindu adde Musolmanor siyara dhoilla de hétolla buliyóre, añáráre eccettá zulum goijjé, Rohingya ókkolore zendilla goijjé endilla. Hindu ókkole endilla hoiyé. Lekin Mogor midiya ókkol adde ar kessú Rohingyar bútore dalal ókkole mili zuliyóre inore ar dhila gorí firai ARSAr uore tuli di. Te Hindu maramari inor babote Saiful Arkani hoiyóre uggwá zibá bái asé, íbar torfóttu endila Bormáttu zulum háiyore Bangladecor mazé aigiyói de refugee kemfor mazé endila Hindu ókkolor torfóttu uggwá mani interview goijjíl de asé, zinor mazé Hindu ókkole nize baze gobá diyé de ki, ítarare mani Musolman ókkole goijjé de no, Bormar governmente yáto militariye goijjé de, zendila Rohingya ókkolore goijjé, endila tarareyó goijjé, kiyólla goijjé, ítara hoi no fare en hoór, buijjó né? Toi yáni militariye goijjé, ítara oddúa nize. Maze maze kessú Mogor midiya ókkolor maze intin hoóde dahá za, Rohingya koumor yáto ARSAr honikkar hélaf, in uine hoódua, buijjó né? Ítara sirif Hindu yó no, Rohingya ókkolor uddúa bolazuri gorá ba Mog bagi ókkole hátiyar dórai baade en hoó, en hoó, en hoiyóre. Buijjó né? Ar kessú tiañ foicá háiyore bolazuri no, yá hotá roi fanguri hoóde asé. Toi inore mani ki no hoó, añára Rohingya koumor bútore kessú manúic ókkole beci ham gorir hoiyóre, mani ki no hoó, biccác zafan gori gori fura duniyar muúntu hát gobá de dahá za, hono proof sára. Buijjó né? Toi endila hono proof sára, hono kessú sára, zendilla hodún mockari goródde asé, toi endila manúic inore fase kúa za de, inore ham goráiya fua no za. Buijjó né? Duniyar ala dorjar Reuters news or uddúa zodi ite neslenge mani jútha banaibálla kucíc goródde hoódde hoilé nize jútha diya nuairó hono. Buijjó né? Te hér, in añí onoráre ziníki hotá hoóidde asé, in beca beci Rohingya ókkole añár hañsé hoói aiccé. Beci bái inde en hoóiyoré uddúa aidde dahá zar, há, añára hodún tuáñre report di, indi undi hoóika nuaiyór, hoóika nozor, en hoiyóre, théle de dahá zar, etolla buli bolazuri in huá forer, in hoito mone no hoó, hoilé kessú maincóttu duk lage de. Buijjó né? Kiyá Rohingya koumor azadi soiya bekkún no, Rohingya koumor borbadi soiya beci asé. Buijjó né? Rohingya koumore borbad goróiya manúic ziníki asé de asé, ítarar supporter ó beci asé. Duniya, dece bidece zai zaiyóre ítarattú de hono Arkanot zaibolla hono aca borosa nai. Buijjó né? Ítara Arkanot no zaibo, lekin Arkanot zaito saádde asé, ítarare hóraf banaibálla kucíc goré hámica.